Kardom, don marli atum, pini nanglitum athengno kevang lake komat party aphan jok nangji, komat party aphan pinrem nangji pu kemang pen kevang kali. Pini labangso video kevang lake nanglitum aphan mek nangpaphrang mate awareness ake ahisap pensi kevang. Pinpur dam me ilitum Karbi akhei ke-ongdung adim along abangke nonpu anta kachingthur atomon mate development le damde pinlang, lapu anchot pu kali, jongjung setame kachingthur lapu avelang. Ilitum ke-ongdung Karbi arat ke an i-om kechoji aphan setame akesung pinan dolang, lapen chenglok osomar aphan setame mission school kapacharliji aphan ta alanglitum akatikuk do-ikkoklo, lapu anchot kali, sodet un-edet setame alanglitum jongjung pensi kachelangji lapuson ajakong avedetlo. Sai jokje arleng ethe aphansi ilitum setame akerap chohang nangkoklo, suri isi vet puno, suri hini vet puno. Lasi langdamlo putangte lake ilitum aphan nangkarjappi abangphu detlo ma kechokche, mate public representative detlo ma kechokche, ilitum ke chok-onglo pu jalo ma. Lasi langdamlo putangte lake arleng ethe det pu kali, ilitum voters atum ta kechokche do. Athema aphong tin akilik puno, ilitum ke methang jongjung apharman chemathalok si ili ke vote jokjok ke. Non bisar alam, Orunodoi apharman, Orunodoi scheme chepalongdun nangji, ration card sanglen pho chepalong nangji, lapuson kemang pusi ilitum kejok ke. Ilitum osomar atum aphan angtan pachongdat dam phlot nangji, ilitum osomar atum aphan voreng palong nangji, ilitum osomar atum aphan banghem bansot padodun jokplotji, labangso kemang pen ilitum jok-ik-e mate. Laso akemang osomar aphan chemathathedet pen ilitum jok-ik-edet ajoine si ilitum nonpu an setame imumar atum, isomar atum kesung pen ilitum jok un-edetlo. Lasi don marli atum, nanglitum aphan kachiningriji abangke lahenlo. Ilitum imumar, ilitum isomar ador ke ration card lin pho anam kali, ilitum imumar isomar ador ke Orunodoi 1250 rupees kali. Ilitum isomar imumar ador lake voreng henlo, mesen se kachelang hem henlo, mesen kacharli hem henlo, don marli atum. Lasi non tarik 26 kilik mate parliamentary election lake neli kethekdam long ateng pulo tangte lake election lapu kali, lake isi survival aron pusi neli pudam nangkokpo, kerengji aron pinaklo apot. Lasi badu setame non apor ke ilitum imethang chemathalok pen ajoine ilitum komat abangphu ne jokji pulote kaiketa isomar amahang chelang rai, jate isomar akai pamesen nangji pu kamatha pensi ilitum jok nangji. Lasi la-an vet pensi labangso video ingtonkoklo, kardom.